ego barenga abantu batatu nando omonto bankorwanera n'omosubati tari onde omonto bwatomoro nyarebe yintari kona kwatorere bwe komanya no ina bakoberesa abateringa amaye n'omonto bwatomoro basogete kurwana ndi gento barwanete ngento gete ingane nyabuta ukwana ngaye nkwaro cy'abantu babwate miyoro litukiri inchetindo chimonto kabwate mo okay yaya bantebinga omonto nari muinari okwete aita kwete usari moyo chisaire ngecho chinsa 12 cia mambia ngochikogenda nganyora n'omwana ominto kinkorera goikanga omwana ominto aitire akweta arenjera agankania tigakorera moyo ndi uraigure sana ng'aki musubati nkonyara pesa singosibera namosibi bona naki yakongitera ng'anche nkabwate mukae bakweresire ninkia kubunibu nonyubwete ngano musubati n'omusubati oyagoiterwa aramaruta atakanyengo nywani mwerwa yantikiria maru musubati ke agosungu mwana gochi magongoro ahito konywa marua cyano gurwe metema musubati obo munyabutu yomake mwancho murigereria Obosongo Vibes Network kakabunenge nchere egasi yaito anene no gutara sebinyuro gokoretera aliagenderete ime ya gusi Kisi na Nyamira rero twatarirwe kachinsemo chikurukunga lia ng'ombe nene gere asakurukunga tongeria ekaruwika nyabiuto asini ni mutu otarachi kwenda itumbe asakurukwa amaliba osoego chime bune pare kogenda bwe former member of parliament ya Nyaribari chache musikirija ditongi mabu no tobekirete chikoma erigotema konyaba kumanyanga ningi kegenderete mwancho murigereria ingi giatoretira aiga omugano nore tuakirwe simi ne family yo mugako yomo omugako yo nigo aitwa agaitwa bakobo sibo kabimba otari komanya maiso otari komanya omonu otari komanya chimioro inkia kuborigwa abanyakomoita korengana ne family bunego teba nigo bakomukagera inga nkogenda kare ochikomene getono kyoboke kogenda kare ochikoraiba mwabande korengana buna bagoteba bono nyakomoita agakomoita ng'aki ombogo na sikyo kogenda buone kabati kwa ibega tone senkabege toboke wacha komena bubisi ekine kya kumubori oyo nyagoito konyosibire konyotindire bono ekera achire ko report ya sabagambi korengana nere gagoteba ng'aki etera atoka ochire police o reportiri agakana pake pitiri tarayewa so egasi yeto buna kakekera twarangirwe story nduti tori kwanga mtu hakatai mwito igo tutegete go soebi nyoroma tumurigie asare tutegerere story yaye na bari toraikere kunyara gukwana na barabo ebe basubati bamwabo ebe mamu mwabo ebe abasani ebe abanyakenyoro onde bwensi paka police tobwati omugano ekera kwayo tegereire ayebuno omurigereria ntuntoriko kwa machibu lakini nayo orategerere oigubuna bagukwana bonsi obwatanichi statement oigungo omugano oyo nkayoro chigo cheto chake sabari ekera tokogenda gwikaransa gukwana amonere mwancho murigereria Obosongo Vibes Network kaka tuikiro mochie buna twachika gotebia mugakanare oinachika ukweresa oitetwe asogokagerwa gutwara obusani no murugi bwo mugakunde korengana buna bagoteba lakini rende bagoteba ngati gatoyego kurwa somunu ayerebwe komonyene ngikia bete igacha kwirera gaitwe sakwike actually ekera na tumire twe bicha yaye yona rocha bimbe tobosio no nyina amaiso na are komora no ane chimioro ngabatebi nichengiche ebese nichira manyinge gesakwike ona twerese ng'aki ane ndochine mere makurwa atutemere mokia ng'akikurukutata kaka Williams ka erietari yao gose rio eba bagete isikabo ko ng'ainera abantu Eliegas lakini amarita kamiri elie kebane ngorunga Alfin Onyeko bosile mwinjinia weji jone bisima egesimeke rore metepa ko gasana kajibutiranga buti 70 8 nore metege simande gi akumira sijibuti ebinge sana bakalenya mwamumbu onsinde mete ebisiri moko lemera chitindo chiri limbo chiri moko euma bas mwako inkole mali bisima kaka ende nko irande namba ya yesi myonya kabwate simi bariko nyamuko mboringa ntutageta abantu bagotolemere bisima bas akwapa paka buti 80 tata agwike menando soka ngikia bete ndocho bwati aramo mutwe abalinde kwabwenire korengana ni nakurochi what happened twere sange story ngikia bete kiarama jan the first day na ariko ande tinga nko tambuka ngalera mwa mariba ni gali andu mede no bosi
Okay. Kero rumumura. Konyo taraba bibo. Na gwate miaka 18. Bas tweresa ngarame ya kabiri ningi. Ya kabiri bono ne United. Nki tweresa muganango ngikiabeta. Mbara bono mwako yo kongita bosa. Nango sibatokara maru na mukai. Asi tweresa ngo yani umaetekera umuntu agwite sababu nero ngakimwachagite ora igure sana ngaki musabati nkonyara pesa singo sibera na musibi bona na kije akongitera nganche nkabwate mukai ntanya komanya ngaki lakini mukai ire nkonyumora nerere tayo ata metnera amasera tayo igonkari ngakonyorire nere ndugura amasara ruguru wo manga mwese no mato no abo limo ryoka igo erio igo mubwate nande tobende nere kaya komereta samaru go sa kubwate go ruguru chocho kelina ngosoka ngale go chaka saa 3 chabutuko alianya orete njira kapake bibi akansukulikira bia sana nonda ire njira baka mandi mushiko bogima omusho mano jego kondigi mambi kominemo nero jide kondusinjira atakonte baka ngoja gwesi biska abantu abungu abasoereta guso muntu inkwa amasoereta ndokiete kiyogo tukakwana manganae lakini mwana tokwenda polisi twate ngaki inju tukogete inju Jumaine tokwenda Jumaine twate ngagento kelingira ja kurumate ngamukuba tarakerigireri andi twajitwairana igo matukale ngale kurwerio twarachiro anga matukale nga atatu ate ngaki kenda moja Jumaine kosa Jumatano twaenda twanyana ngagento kingireirana ngamukuba tarakerigireri andi twairana ingaki kwaitetu yani mutienyi kigo sitariki mutienyi yosta igo bono mutinyo gochikwara kiagara yo nkwaro omuntu itarabwatwa mwaichoirie pitiri yi murayewa muhakanite chibese murayerora okukani kwa nguru kiaje buno muntu umiete ukagani kwane unanjo mwathi kasi jana ngokora na chiko gara bana bande school nindagera nareta nyumba bono kuri unangita nje nindero nanza gosoko jigasi yabu nanda kuna kachogete usini nyore kenderende poletera nyumba bache kuri ebina bintu bikoro ndageria abana byabaire school igo bono kugani kwa nguru kyoko kugani kwa nje bono bono njenjera na gende nyagitari abu ne na polisi nero orenga ki ngakiako manage igo kose gosabu atu tomaye kutumanya mayo kwana ngakidokora kurweri momera nere goso gukwanire kende goso momera ne para gosandonsi ntwanya komera nandonsi nere pi akomera bantu banka agwe yake kubanga abantu bali mbaga ngora kende bali nenchara jebona bongirete asante mwancho murigereria kwigure bunatebire ere nakiyayaganitie muntu moitete abwatwe erinde kurwabwo bamanye komanyanga ninkigie kubwatia asenge nchako nyaguyake kubwete nchirabo ng'abantu abana bataka kenengeyo bakomokorera ntokwane nabantu bande bake musubati omwabo no arenga iga nkwana toli nere omurugi oyo no are nkwana toli nere nonye mamu mwabo muibori oyibono by the way oyo gare bweka mwabo mumura so tutaongea na mama yake kurwabu ntogende paka kiogoro police ne obi number toteme kubwatie kesi yake tomanye nganka igia ikire na ende umuroberi bw'abasikari mborobyo onorori oyo kiagera twakwathabunga ni utumishi kwa wote babwente kurinda kiro umuntu abo mutaka abo mutenengu so ntogenda oro tubatengu mutinyo yoyomo ninki bakorire ikiagera buna namajiko igwa abangotebi kutore ng'epitiri mbakanite chibese bakaenda bakarigia masakaranya gitari mbabwate oyate kiroko rwe scan y'omutwe na bintu binde so serikali ero ninki yakorire gwakikishanga oyonyorre right yaye mate mwanya bantu iroka kera kwanyorra accident nabo gwetinyo agende nyumba igokagenga turaumia yani agende nyumba okore gasi yao kawaida yani ayoro chingambu yore lakini after 5 months omagocha kurealize nga kumbe gentongere kwage tuge kabune ko mutugo se umubere bas onyorenga giakorete ire umuchando oyere na baro chembu yare maybe buna kwende miremera aro chembu yare lakini to komanya umutugo yo manga kyokare paka maybe okore ruchi scan echo chimashini chimurigererie bamenye nga nabo nigeti ugarinde bonkombo sugetande kenengerege sugete kurwabwo tumanye komanyango bomaene mbiyare gusinate kire koirwa nyagitari macho murigereria twikromochie oyo iga musubati omwabo ednero monyorete nchira ekero aitirwe ekiagera nero ratwara nande muganonde
aratweresa ng'aki anyorete mumurumwa abaitire naende ninki bare kumubunia naende nkaiba ikeire ase okorigia oboene bwabo agikoruko baba. Gladys Moranyamao. Yes. Kururia ng'ombe nene. SDA. Nyaguta sublocation. Tweresa ngo ng'aki ingi kiabete. Nigo nasogete mambia nkogenda nchikonia mabere. Nkoninda mabere. Kero nkogenda nchikonia mabere nyora abantu bandi bagoite separa. Bantebi ng'a omonto nare moinari okwete. Aita akwete gosare moyo. Chisaire ngecho. Chinsa 12 chia mambia. Ngochi kogenda nganyora no mwana ominto. Kinkorera goika ng'a mwana ominto aitire akweta are injira. Agankania tiga korera moyo ndi. Kamuteiboka noboke onyare goikaransa akaboka gaikaransa. Abimbete omotu are amanyi ngoka baka amaiso atari konyara kurigereria. Ngamutei karansa igo tigaminyoke bakepara. Ndigi chibesa ng'iche nkoire nyagitari. Konya nara ritang'ani na kiresimi gochanka iga ntebia abana baye no murugi oye rende baminyoke bamorore. Kingo minyoka korigi chibesa koirana nkanyora omwana ominyokire omoboiri rioka otebire tinkoira tata bunare iga tigamoire nkamusibi manye komoire nyagitari. Kingocha nganyora ekera amoretire nganyora moikaranseti insaiga. Ngomusibiare ngamukanita kumusibia mobogori rioka togende nyagitari. Tugasoka rioka no mwana ori tokarina ipigipigi. Na tato yo mwabo. Nko babori abantu barenga omwakire esimi bagatega twakire tumugambie esimi kurubutuko agateba soka rioka mogenda opimorike mumuire nyagitari. Tukagenda rioka baka nyagitari. Tugaika opi tukarika bagatoteimoire nyagitari tukamoire nyagitari. Moire nyagitari akarwariwa. Muna twamurwaria. Nyagitari ma omuchando no beto. Tugenderete korigire ndenjera yo komorwaria sengenjo chibesa nchiaringo. Oyo toire tene pigipigi agatema agatwakira yani agatwakanire card tukaewa. Ekero twaewe card tukamuira bono tukarike rugenda mugore ebintu akorwaririwa nyagitari kyogoro. Nkagenda nkagora. Ni card eri bandusireti kuruguru igase bari getamba. Nyagitari Kyogoro. Okay. Ekero arwari nareta nkatiga card eri namario gari rende nkorwari wari. Kati omorugi oye bari nere. Kero bari no omorugi oye iga mapema nsa kera ntebi moyare nkamobori ninki yakobete agantebi yaya ibuna nasogete kurwase narenge oborebi bwane ngaikaransa nchira ntimoke nkore kingendenka omonto agachore ne pigipigi bari babere akamusomoro akamobutoria morore kera mobutoria moro naenda akamobutoria eri akabere aya akaerio baengenero moro bagatu omote bwekawa bakaira na bakamoita bagatiganse gabo amori nkwamoroche agantebie nabaroche nimba manyete ningorenge agantenya buto bwomonga arafu no omonto ndokoroku Richard oyo kerandi na ubangitete bagantigansa abo nande botoka kindaire waisire gokichitwani chabugire monto nabacho onkuna negondi sing'ani gonkwete ogenda gochimate gabo aya kero nabono twamoreta twamoire nyagitari nabarigete munarocha abantu bamoitete akarwariwa tugateba genda moichori opi kero twaichori tugateba oichori epitiri ntwabwate chibesa moire nyagitari akore scanning yomotu ntwabwate chibesa tukaira nanka tukarigi muna twarigeti tukagenda kiorabo nabana no mwana oye nabo namuga morugi oye no mwana ndo minto tugaichori kere gento tugateba genda tigana korwariwa akugwena akoreki mwande moirane gocha tugaichori kere gento rento tukabatigira tukagenda tugatige wiki ekaera tukafuatiria tiga togendere torore ng'aki ng'ichibuki bagotwa abo police police ebinto biri bakaira ataigenda moche weekend ebinto ebya namang'ana amakong'u ase eng'encho mwabegete social media bikogenda town obisi omonene arabirigereri tumaye ko toeguri chibu ng'ani nki togokora tugatige wiki ekaera eyarenge taresta kere wiki yaera nani tukaenda polisi kuripoti tukababori rende naki togokora genda muganye takona kwayirira tugacha tugakira abado nkiogoro police kiogoro polisi twakire wiki yaeri orocho omotienyi nkoero ore koruta resta nani nabo twagenda ewiki nande yaeri bagatotei ng'a takwayirira genda muganye mpaka bono iga step endete iyo yatekiriwa omuromino inki bakomobunia kera momoboni omurominto igagoteba ng'a narenge chinga kiarenge oborebi bwaye aikaransi takonywa amaru
akanya omusubati onde okumusaba amaru aya akamuha agasiba kani omusubati oyo omugaka oyo yakamurendete akamubwati nkomorigia akare nkomboga nare akamunyora gabo bona agateba ng'a nere omubwate gabo ase bakunywa amaru konya omotienyi arire omogima bona okora ng'a chuki nere yarenge yani kubaena na amaru ayo omotienyi konya arire omogima oyo no omotienyi okabere na musubati oyo nabaenderete kombogana mbachandaine na omogaka oyo oya sana konya nande omoitire korwa yabo tarenga rituko ria echumaine bona okora ng'a arenge kombogana komorigia akanyora oyo gaikara ase enchera akamoikereria obororo bori komoita mbamanyaine oyo nyagoita mumurumino mbamanyaine nere in person yani omonto mumanyete no omonto oito kwanza naende ibona are buna nche are korera yane gekogera omwana omomuro omwabo igare omukamo yani momuro minto omukamo muroye igo nechi korera chitene yani no omwana bona nkorera yane ogoito ekorera yaye bona ekegusine kimoja mwagambe ng'ana nekera chikorera chiang'esanire bona ekegusi eke na egekong'u ninki gekobera egekong'u tataeti goikang'e igagokana ng'ata moiteti tari ero moitete naende bona tutari intu togoteba oyo aitete bweka nere omoroche naenderete kona gotoma nona abanto ng'atebia abanto abwo bachemba tebi oyo oitete omomuro oyo yani inu mogenda ase bono togende igo bono nintu togochi komorigia ntori komorigia inche ntagete motokonye kende nkeya mochio oyo na kende omong'ina onde ore nyomba iga arwarete emegonda eni igo tokondisete tokorwareria omong'ina oyo nyomba abwo omwana oyo nere ogosoka abana baye mbare esukuru omong'ina omino oyi bono ore mama ominto naende nere bweka ore minto nere tobwate etore minto abaiseke batatu na omomura oyomo igo nere omomura bweka ase family nere bweka bono nane omong'ina oyo ekero aigwete ng'oitiru kagochansa iga eria are ensa iga arerete kwanza bono iga bono areire pi are borere taikonyara nonye na amagoro gosoka nonye omong'ina oye bono taikonyara nonye na enchera ya okoria nonye na enchera abana abwo baye bagosoma omwana omonene nakore esukuru oyo okabere form 3 are oyo ogatato 9 are na oyo okane are standard 4 na kende nkeiyo mochio oyo na omochando totokong'ang'ana amarwaire bono na abande batomenta ayande bono tataeti ekero ase eng'encho tataeti gotoikang'e ochirwa akire amaki nonye omogambi tataeti gototegerera ekero tataeti gototegerera naro ntagete motokonye ng'aki togokora bono abo togochi goitu gototugutu nonye enchera omogambi mochieto in person ase omochifu mokamoripoti amang'ana nakeire esimi na nere wagete esimi naende buna tokogenda nyagitari nabo tonyore toteneine ari ase epara agateba genda nyagitari korwa erio tanya gofuatiria gose atotei kende lakini chingaki chinyinge nabo nyibete ng'a nabo bare na omoiti oirio oka igo chinsaire ng'a momura omino aitire buya saa 3 chia botuko igo gareire para omogacha komanyora mambia ase chia mambia aigo taiteri ase amaru ya taiteri ase iga asokire bagacha komoitera nchera chu naenderete gofuatiria nkarange nonye na omonyene amaru nkomobori naki yare ante yaya momura omino achete iga abwate siringi 500 akanywa siringi 200 amaru siringi 300 akagora chisigara chia 50 ende bagasangire na omusubati onde nare orenge ororo okorakora obomeidi ogosibia ebinto bakanywa nere omusubati oria agasoka na oyo omwana oyo bono agasoka chuo okonywa kwaba amaru bono embura ngotuyare agaikaransa atimoke anyore enchera ache bono atimoke gocha nkaiga abanto ba nyumba 10 baro mwabatebiri kende ning'enderete gokwana gotatiga bono nyumba 10 atimba manyeti abo bare ase itororo mwaboto nabo bantebeti ng'a nchera teiya ase eng'encho amaki iga atarete kerase mbobe bagokora naende mbo bakorete omwana oyo na omwana oyo minto egari igo yamotuomete kero yamotuoma pati yake miaka yabeire emenge karo moke akamotiga akanya koba moyo iga akana koba moyo aroretire abanto bayoroche abana bakinire tokonya gosukia obotaka ng'a gaki obotaka obomboere lakini rende bono ekero toroche ng'a ngochikoera bore naendete goshughurikera baka abana baye rende bache komokonya inki na omonto akomobori bosa igo nki bakobuna yani gotatiga rende ng'ana eyo okorora na omonto konya obwate etobo eye omosubati ona asaregete akogenda ande omenyo bono na omosubati okombogana tari mosubati abwate buna omorugi oye muna bono ase nare gochi nyaguta omosubati oyo agenda akamenya ewiki engima omosacha oyo oitire omosubati oyi mpaka bono nonye omobere araake eri mama kore
na muswachi iboni gatayo tayororo eng'ana yao gochia sabagambi na serikali neri eng'ana yane gochia sabagambi na serikali entagete batokonye omonto oyo atebe ng'aki inkiarenge koboria omwana ominto ase amariete enkorokustera biyaki nwe enka yane omosacha oyo one nigo bachiete egasi na omwana bakaenda bagakora egasi ekero baigwa chibesa omwana ere agachaka ere agaeta rioka akagenda amarume bono ekero agenda amarume nanarete mosukuru arara isiko iga enchera gete iga nonya nase atindeire orara ororo nonya para nonya ng'ai bono mambia bogokinche buna nababogete botuko nkagenda na inche ngosoka ande nachia korarigia yake ngasoka konya tindamanya kende ase tware kogenda egasi togoika togatebia nchuma mbi rero omonyene nkoenda arenge bosongo korigia chibesa nkairana gonkoirana ring'ichete nkanyora abanto isiko iga iga lakini rende na inche nkara 10 kero nkoigwa egekora ekio nkocha komokora barenge naende gokorora ng'e baroche bakorire ekagera bakamotiga nsabu onye bamanya taraku ngokora bare bono inche rende ekero twamoirete abwo kiogoro ntwarikete statement nere rende agakwana muna yarenge gocha omosacha oywo nachete agacha gokana ng'a tari ere omoita inche abati morochi lakini naigwete ng'a nachete ng'a tari ere omoita ogokana ng'a tari ere omoita monto morebia omaete akiri yaye teri gosira natinda lasima amanye naki oyo onyarebe so macha komotambua tari akomotambua oborimo akomotambua egento keria arochi bosio bwaye bono rende omogambi naba eripoti yamoikerete omogambi agatotebi tomoire nyagitari ki togotirimboka tokanyora omogambi para akamobisiori akamorigereri agateba kara momonyokie nyagitari togaika kiogoro tokarika statement tokamoira nyagitari kiogoro agasonu nkara amosibiri ritang'ani abwo getanda ase abegetu ekero namosibia nakora aba agasonwa bono rende ntogendete konya kobora boria ng'aki kiarenge naki kere totebia ango mbaratotebi goikera chinsa echi mang'ana yako na bako na gokwana rende bakomobekirera aye ng'aki bono no mang'ana aya nagokoreka gose mogakona omwegerete ase mang'ana aye bagokwana bono omaete mari ase akonywa amaru abanywa na abange nonya eclub nonya nini onye mokare gosoa more onde taiyo gochaga bwa ensemo kwara motebi ng'a naebwate eyi abasani barabwo na abange rende bono nabo yarenge igo namonyorete bakonywa nere amaru ekero rende amonyorete bakonywa nere amaru namoboreti nyigwete inche buna agoteba ekero amoboreti rende ere akarora ng'a aywo aerire kumbe oyo iga nagachete etobo nari eria achete komonyora abwo bono agacha komoita juu amaru aro nabwate obokarabati obonge abana barenga mobwata mbwate abana abamura boka omwana nokorire form 4 oyo okabere form 3 are oyo gatato mbono are grade 9 oyo kane mbono are class 4 kobori kwangoriki oko gochia ase serikali inche okobori kwane gochia ase serikali ase eng'encho tinkonyara komorenda isika na tinkonyara gharama yaye ase eng'encho omiete nonya mbono nikujikaza twagenda ari gekera ekiaye juu nanarete eserikali inche ndabatebi ng'a gaki bare gwancha batororera amabera batobwatirie haki yaito erinde omomura oyo iga nere anyore haki yaye emokonye kanga bono iga tarasoka korusika kanga bono iga tarasoka korusika iga iga yaya naumiete naumiete ng'akera mwachiete kiogoro kamati yao nateba ng'a mwachiete oro ntwachiete polisi tukarenga arire korweri omotienyi oerire korwerio mbana kobaro botironde yaya twachiete rimo bagatotebi karagenda tokagenda eria kabere bagatotebi kere egento ng'ora bono eri twacha kogenda eria gatato bagatotebi genda moganye inche ngachia korigereri nkarora ng'a ukarabati nera nkarora ukarabati nera iga lakini tokateba rende kibatotebire tiga toganye tiga ngo togende toganye lakini ndoche ng'a kende nkeiyo mwacho morigereria Bosongo Vibes kaka nigo twaikire sobo mamumu abo oyo itire matari ono aiga mamumu abo boiborwa asaiboire mongino na mbete ng'a nko na rosetia akanyombe enchera gete gokorora ng'a neri entenyiri arenge ka ngasigie gwara kora ya serikali ukaganyino mbiri tata na gachaikana ani musibati na kuna ne jambe kia bijana na jinywe mara to yebo tikire tabana
Ni yama kinguru kiani. murona chitaka itumata ba gotebiri nga murona itire na nera gwe ko bwate nyigwe Na abandi bakwete bakaera. bali nga basirete Tiro jabe ko mbata lakini mabiaro ngibi 17. abantu oiborete bonse 17 Ngibi 17. Lakini bakagenda kuyao. obasirete kera ba kinire Bandi gose bakore myaka ebiro ndakore 3. Bamenya kugenda tiwo muri arukwa. Oyo muchumba kago yali ko maiga. Era neryo ganyu mwaya alinge gari. poro mongina mumuro ona itwa ngakibona engane ngakiojero chaje bona Bono alinde kibono ntamanya. Ngai ntabu ati nguru gonyo kubwati omuntu nyakomoita. Na bonde sika. bakweresire ninkia kubuniku Nonyu bwete ngano mosibati. No mosibati oyago iteru ara marutata kanyengo nywande. Mwerwa yantikiria maru. Mosibati ke ago sungu mwana go magongoro gwa to gonywa maru. Kyano guru metema. Mosibati obo munyabutu yomake. Mukaya manana kwete ni manyete. Bono ndengo mukanya buto no dinari mu namba bere barasibati abo. Tondi ku ngai nganya buto nyori ngabana kaka. Kabura na kaka yi. Kaka myake mukaya menya siko. Konye ne habo ate timanye tiaro. Bono ntinga tunga timanye. ubiko kakere mumuro oyo mata oitetu murugio konya tarinka Kale iria go ituma mukungu no ara. wairia gwitu konyo monginero irani Yo no alinga. Bona go ja gutuma kayura. kakuyo erna gochara chari arenge ikioroje ngakyo mumanyete Nanya na bamate bakani. Haya mumanyete. Bago kan. igotana gocharo kande ono nkioroje bakubuna abana abigena aba bonse Bana barabi uibo manga bondi eki. no ino oyo ikiagara bono ara around yaba ono Kimanyete dade kibakubuna. Haya. Arotingo nya ya. Ajingo nya manya. Miyamuno nyabuto Ndeba. biore hello Ningo gwete. oyakurukuka kasungura oyakurukura jasika kasungura omorikia mang'ana kurwa etown Kisii ekero togokora obotuki gose twarangeriwe story ekero omonto akwanirwe ng'a nero okorete gento gete gose okageire ngotaka tore twamorigia buna totagete gokorigia iga erinde naye koiraneria ekiagera mbuya ekero tokobeka omogano kero omonto bweresa ng'a yaya mang'ana aye abanto abo bagokwana taribo gose nabare story nere twacha twarangeriwe gocha iga ase akorukoria ng'ombe enene Warangeriwa. Story ya Alvin Onyego Bosire. Story ya Alvin Onyego Bosire. Lakini ena igunga akoruku gose nkaka eriete bagete rie kwerende. Boni getora ase kamera nera. Na morekodiri bono na matebi ng'a agoteba ng'a nkwa muitete na koroche. Na matebi yaja bono rirorio nya gwateba ng'a nonyego bono inchego nkomorigia renda ase kamera either tukwana ase simi Aonta getokora iga. Ojije bakasa abangwana abo barenge konywe kenyugu kiabo. Akwerese mbarenga barengo nande mbarenga basogete. Omonye ne nyomba akwerese teria ritinga ngikiarenge rigere nario ranyoro ukweri kamiri. Rende none kiora nyoro kobeka ase redi kwanyora ng'akere kiria. Ntunto bwate problem moto tebi ng'a ina botogocha. Inu inju tigabarete bakawaka mwa Jack George. Jack abere serengi kerenje bono maete munantoka na asiekire na asoire nyomba mwana saa 12. Ntasoka ntaba morerio roje ndati kumanyangi kiarenge. Jack aba kiarenge simo manyanga kikerege ndo kiarenge. Bono. Sambu yani eritwataga uko uniform. Mbuya soko uniform inu inju ngora barete bakamwajaki. Anda ba clearance ngekera ba nkonyo marungo bari nyaro katibarenge kama gocha gocha bakoyo gwa to moro ni morenge. Omate no njege ndekia na te koya gokoro botukinyu banyuma maega igangwe ginkori gari ginkanyora ngo te ng'a yaya.
ego barenga abantu batatu nando omonto bankorwanera n'omosubati tari onde omonto bwatomoro nyarebe yintari kona kwatorere bwe komanya no ina bakoberesa abatebinga amaye n'omonto bwatomoro basogete kurwana ndi gento barwanete ngento gete genda bakamwaja kijojo bolangeri ngo omwerese ngikere nabako kuorese clearance ngangikere. Okay, ngoserende mo uniform matenga ana turo chioro. Ulinda kuna tinamba yae. Kwa tinamba yae. Ito tako sinya. Okay. Sawa. Macho murigereria a platform yitu botambe no kubwatia mang'ana koreng'ana buna gukwanwa kurwasa abantu no rio ndole mention dia se story twamwari bagali gukwana kero kende tacha gotebanga yaya nakwanetwe moche tikondige na inchembe keing'ana omugako yokorukung'a onyiego bosire igateba boronge ing'omuntu muitete igakurukunya butondieki nyabutondieki kero twamwakire simi oteba very categorically ng'onye mutageto omugano digio musubati okurukuchaki twachire paka mwachaki chaki nero oyo nyabuto gateba ng'a chaki na aroche abantu babwate mioro na aroche abantu banyweta amaru naende kero kende namanyete ng'aki omumuro yaitetwe bono no ara erebwe katotebi ng'aki amang'ana ayo nayo bomaene gose nere gakobekerwa chaki mbiyore baba Mbiyamana. Etwatumugocha asore ng'akero kende no tware ng'ana igoro yogoituka omongwano oyo kuru kwa Alvin Omumuro ya Alvin. Amukwasa ndikuru kwa Marieta. Nche nkuru kujaki nke muntu. Okay. Bona no bone. Bona ncho omumuro itingo twara ng'ana nene ndakwani igoro yaye kyagera kero na muruchi nsa chiamarogo. Kana muruchi chinsa chiamarogo nche ngaswa bone nkarara alimpara. Kero narara bono mwana uchikugura mabere duka nero konyora magenche tukumuruka gaitire. Lakini magencho ina alingi buona chinsa chia marago bansa 12 baka saa moja. Saa moja nchenga batabinche bono ngusie kandi nchikwalika ni mwana mambye kwende skuru soka. Bakasoka bantu abange bakagenda kuchie duka rurali kuli chips. Ngasieke geita kiane baruche ngabateba kuna kuli chips yali lakini magencha ikaransi geita isikoiga. Bono kera naswa nyumba lende nchembura ngalika ni mwana ngakora ngaswa ngarara. Kera narara mambye mwana akabuka kuchukura mabere saa 12 ali eduka. Akanyara magencho yeitire sani mburanja atwete nyinge hali chitindira bakutari kunyara kumanyanga umuntu yo moya ali gosiga akwete mwana akaire no gondenga mama magencha akwete geita kingu chikosoka nganyora nyaruka ya mwabone rororo esoge tanga iga mwabuto ekonia mabere yaitire umuntu amatebiri uchiro murigereiri lakini umwana uri kara chete ganyora taraire bono nchekera nguchikwana nganyora ikaransti kamubori magencha ngugo itete bobeiga ngakyuitire gangwachi akantebinga yaya igongitire ngomuboli nkwaro cyo muntu gogoita agantebi ngana aro cyo muntu ngitete kamuboli ningo goitete agantenya buto bondieki bono nchenkairana kera naira nanga chinganya moise ko mwa ngomuboli nga magencha nga kibono ngibita goteba agatanga umuntu agateba moitete nyabuto bondieki bono ndi ngomuboli nginyabutare ukoboli ngangura atara na tole na mukaya ngana tonyorete mu manga na mukaya akaminya kinchenga tama bono agantiana nga sako nyora ko ngita bono anyorete marago bakangita bono ereso bwinga goteba nyabuto moite nchetima itu yo moite nande kero ali ko moita tindo uchina tingi gweti lakini yero manya nagoteba nga nyabuto moite anya ndiria kwite ndo sekangana ria tukunya kubori nga kingo yo moite bono kali moya agotebere nyabuto moite negenda ko mubuni mukai engane nyabuta ukwana ngaye nkwaro cha abantu babwate mioro litukiri nchetindo chimuntu kabwate mo yaya ya mono mwancho murigerere go kwaigure nero tutumanga muri gichaki twa murigiri hoyo kwaigure bunatebire bono kurwana ende ntoteme togenda abo police toteme kuraboria abasikari na barabunga guika bono nkaiba ikirie gento kenga buneke ekiagera ekero omuntu agoitwa mutienyoera kende getakoriri nonye nabantu amangana naraya yabali batyo juwange abantu bakona kuomanira Nairobi ali bona akire bakebinyoro gaiga omuntu agoitwa onde tayo goteka action 1 month muntu tayo gukwana so tobwatie ngane yipaka se toko yikia kurwabu kende gyonse toranyore kurwabu aje buno mugusina boko manyango bo mine nkayiboberete macho murigereria kera twakora kurwaria Sefield ntwagotebinga ngocha twarenge pakaiga Kiogoro police station actually Kiogoro police station nere ya maiga na twaikiraiga twaboriri ngo mosi singagiari mato mosi ne room dos where police station is the officer commanding station
though mbanchiri gukwana se kamera lakini nategete tukwane nere faragani arangeresa mang'ana ya ng'akiaye kurworo tumanye kumanya ng'aito kogenda guchi karna achira na nyore other officers bante biringo mosies obisi ya actually nere elimo inari likiro cs yali segariri mwamwe pakiri obisi eri gesiekire ebekire keburi the only message na irwanya mutageto mosies igagocha next week on Wednesday gose Thursday gose Tuesday igonga taiyo wiki eye paka next week ono rende story ere taganya ntutwaikira atu anyorere nga maene taiyo bono wikira iga ngagirite muna tu abwatire omugano yumo ancho murigeria nona nyaye kwarorere asobo ene borochi guchi maritane gurukorwa jasigi cyane gose kakasungura guruchi nseme chiga chia Kyogoro police station anongo siekero omugano ne nyasaye uyu